basaseredoti bavukanye kuri uyu munsi mukuru udasanzwe kuri twebwe twese. Ni byiza ko twokwama twinovora iryo shimikiro n'isoko ry'ububasha bw'ibanga n'ubutumwa bwacu. Akaranga kacu ka mbere rero n'imbere y'uko tuba bahungitswe nuko twasizwe ya mavuta ya Krisma adushushanya rwose na Kristo. Ego mwabasaseredoti dusangiye ibanga n'ubutumwa, umunsi nk'uyu n'udutume dukengurukira Imana ubutumwa bwose twaranguye ku izina rya Kristo kandi tukaburangura nk'abatumwa bamutera iteka. Icyo twokenguruka imbere ya byose nk'abatumwa basizwe bakamatanira muri Kristo n'inyifato yacu y'urukundo rw'abavukanyi, ugushingira intaho ubuzima bw'umuvukano aho tubaye muri ya mibano yacu, mu kwitwararika ku bana nk'abavukanyi, baca inama, basangira akabisi n'agahiye, baremeshanya. Nibyo dukenguruka ubwa mbere, nibyo tubwirijwe gukenguruka ubwa mbere. Nkako nyene iyo tubanye neza duhereye kuri bene wacu abasaseredoti, tugashirako abihebeye Imana baturi hafi n'abandi bakristo barayiga cyane cyane abo dufashanya ubutumwa muri za nzego zidufasha mu maparuwase yacu, niho duhava tukabangukirwa no kurangura neza n'umutima mwiza ubutumwa dushinzwe. Umuntu atazi kubana neza n'abandi ntashobora no kurangura n'umutima mwiza ubutumwa asanzwe afise. Byongeye ni naho ubutumwa bwacu buhava bukagira amahirwe yo kwakirwa n'ukwemerwa, kuko nta kuntu twaba bigisha abantu ubumwe ngo tuba bigisha abantu ubuvukano n'urukundo bya Kristo tutabyerekanye mu mibano yacu. Nicyo gituma kubo byagoye bose aho hariho bose w'Imana kugira ngo Imana ibaramire basubire kuba abantu babana neza, abasaseredoti babana neza, kuko niho bashobora kubangukirwa no kurangura ubutumwa n'ubutumwa bwabo bukemerwa. None rero abasaseredoti dusangiye umunsi mukuru, twisabire kandi dusabire abakristo kudusabira buri munsi, badusabire inema y'ukwama duhanze amaso Kristo yatwitoreye akatuhezagira akatwigarurira mu kudusiga amavuta merana akabona kutwungika kubandanya ubutumwa bwiwe bwo gushikiriza gukiza abantu bose. Ibyo byose kubishikako ntivyoroshe, kuko naho twasizwe tuguma turi amagara make. Nimuze rero ibyo byose tubisabe duciye ku buganizi bwa Bikira Mariya, umuvyeyi w'umusaseredoti mukuru dukurikira, akaba n'umuvyeyi wacu twese. Ndangije nsubira kubifuriza mwese igihugu c'abasaseredoti umunsi mukuru mwiza. Imana ibandanye ibahezagira. Amen.